Bonjour, bonsoir tout le monde. Bienvenue sur News Eddy. Il y a un sondage qui fait sortir là et qui montre que Joe Biden bat Donald Trump confortablement. Même lorsque tu as gagné, ça ne t'a relé les candidats indépendants. Nous tous connaissons causes candidats indépendants qui généralement râlent les votes républicains, capables de râler les votes républicain ou bien démocrate suivant qui est-ce qui ça ne relève third party, ça ne relève indépendant. Mais il y a un nouveau sondage qui est publié, il montre que Joe Biden bat Donald Trump dans l'élection qui pourra faire 2024 là, même lorsque le sénateur West Virginia, nous voulons parler de Joe Manchin, a lancé ça un third party buy. Parce que elle a parlé que Joe Manchin capable de lancer ça un third party campaign pour venir président. Ça nous relève no label. C'est un groupe politique qui lui-même a fait campagne pour gagner Santarelli, un third party candidate, un troisième parti. Nous avons un parti alternatif. Nous ne pouvons pas parler de Green Party, mais nous avons le third party. Et donc, le groupe ça a fait campagne pour gagner third party. Ça, il a fait un événement lundi et il a mis accent sur deux personnes. Joe Manchin et le gouverneur Utah John Woodsman. Et il y a un peu de parole qui a parlé que deux monsieur Sao capable de faire sanitaire un bail partisan third party ticket. Sondage ça qui c'est Maman Paul qui sorti jeudi a montré que si Joe Manchin ainsi que gouverneur Utah t'as mis ensemble pour qu'il y ait une élection pour faire third party ça comme qui t'a censé une alternative, une réponse avec biparti Biden ou bien Trump. Ils ont montré que seulement 2% dans voteurs définitivement t'as voté pour deux messieurs ça comme alternative, pendant que gagné 14% et pendant que gagné 14% qui justement t'as voté pour yo, ok? Et ils ont parlé de 44% de voteurs yo pas t'a voté pour Manchin avec Huntsman, si vous avez choisi à la campagne ça, 31% dit et vous pas voté. Même Paul a montré que réponse yo pas affecté si Joe Manchin ou bien Huntsman t'a trouvé yo comme candidat pour tête parti ça. Support dans le scénario ça, on est d'accord que il parlé de support Biden qui t'a descendu de 47 à 37%. Mais support Donald Trump lui-même t'a descendu de 40 à 28%. Ça n'a pas dans l'alternative, tu as gagné telle partie. Lorsque générique va battre un ticket, ça tu as une alternative. Et lorsque vous demandez aux voteurs, aux qui vont voter, vous posez des questions sur le potentiel et ticket, en fait, équipe ça, deux messieurs ça, Manchin Woodsman, et vous voyez que effectivement, support de Biden est tombé de 47% à 40%, alors que pas Donald Trump est tombé de 40 à 30%. Et son a demandé aux voteurs si vous avez supporté, si vous croyez dans ça, un tel parti candidat, est-ce que ça t'a venu un problème et dans le cadre d'élection, et vous rejoignez que il y a 39% qui dit que vous avez voté Biden, 37% dit Trump et 20% dit que vous avez voté pour third party. Inversement, lorsqu'on parle de voter en troisième partie et en third party, il y aura que ça t'a aidé justement Trump, ok? Et donc, overall, groupe là, en fait, sondage a montré que Biden t'a still gagné plus support, même lorsque tu as gagné, ça nous a relé deux groupes ça, et nous voulons parler de Manchin et avec Huntsman qui c'est gouverneur Utah et Biden t'a still mené. Attente de ça nous relé un third party et justement capable de faire ça que nous gagnons une course qui très taille et ça vous comprendre. Clair que la fait une course qui très taille. Il est clair que la fait que l'élection va plus difficile. Il impossible pour prévoir avec exactitude justement qui genre atmosphère la aller leur tête parti. Mais ça a montré que Biden tape toujours gagné même lorsque tu as un tête parti.
Mais pas oublier que son sondage. Tout sondage gagne un marge d'erreur. Marge d'erreur, était 4,9%. C'est un sondage qui a été fait entre le 17 juillet, en fait de 12 à 17 juillet. Donc ça a montré que Biden a toujours été un candidat très fort. Mais pas oublier que je nous dis, un sondage toujours gagne une marge d'erreur et toujours gagne une différence entre réalité avec ça sondage a dit. Nous l'autre bord fond du semaine ça gagne opération Sal Biden comme on bien dit. Opération Sal Biden il doit chercher causer parce que il est clair que candidat Donald Trump lui déjà sale déjà il compte causer lui et il doit chercher bagage sur Biden et c'est ça qu'a fait actualité. Tu gain dans Sénat là, gain Grassley qui mettait d'ailleurs document. Mais document qui pas vérifié, faut clair sur ça. Comme quoi tu as gagné by cob en bas table. Tu as fait comprendre que Biden t'a by cob en bas table avec une grosse compagnie, ben ça parlait longtemps hein. Et Burisma, compagnie ça qui trouvait lui et qui trouvait en Ukraine et donc mais nous bien dit c'est des informations qui pas vérifiées. Républicain au Grassley House Oversight Chairman John Comer justement yo publié mais yo publié à l'encontre de advice FBI parce que FBI a dit pas publier ça puisque yo pas qu'à vérifier c'est des documents qui étaient légalement protégés de ça les disclosure donc interdit pour ta mettre dehors et parce que c'est les révélations de la part des whistleblowers et au niveau du département de la justice. Et donc voilà, nèg yo qui entré dans campagne et déstabiliser Biden s'il le faut. Et yo parlé de réunion qui t'a gagné depuis 2016 et côté Mykola Zlochevski qui c'est CEO de compagnie Burisma dit que lui fait près de 5 millions de dollars paiement, 5 millions de paiement que le Biden. OK, mais il va préciser qui monde qui te recevoir comme ça. Et donc il dit le côté 5 millions de dollars pour payer Biden, 5 millions de dollars encore. On l'autre comme encore pour Biden. C'est ça qu'il dit. Et donc il dit c'est des informations qui pas vérifier que n'est pas supposé mettre dehors que quand même il met dehors parce que tout simplement ça a joué un avantage. Donc voilà pourquoi et justement yo mettez ça d'ailleurs. En contrepartie, Biden lui-même qui a bien joué là, il servi avec discours de mon tête chaud dans républicain, on voulait parler de Marjorie Taylor. Jean-Yves Taylor qui a parlé de Biden comme poisson bagaille mal, tout ça l'a dit c'est des bails positifs. Yo utilisé speech dans le regard des vidéos, yo utilisé speech majorité là pour faire campagne. Comprenez bien, c'est pas très intelligent. Le gars dans mi-temps ou vient faire que l'adversaire facilement qu'a fait campagne, qu'a fait réclame. Moi c'est le cap dit Biden gon programme là son bagage socialiste, l'a aider monde, l'a construire route. L'a pédé tout monde bagage on connaît. Il dit socialiste de pour aider. L'a dit ensemble de bagage sans pas rendre compte que en pile monde a bien recevoir. Que en pile monde a recevoir c'est lui voulait travailler sur le social. Comme tout ça, un bon républicain qui croit que chaque fois qu'on va investir dans le social, on va investir dans l'humain. Donc, c'est socialiste, c'est bail, comprendre.